Yiem naaiv 西遊記 naaiv daauh dangh jiez gorn ninh gorngv oc, yiem loz-hnoi Bienh Gouv koi tin deic naaic, San Wangh, Zic Sic, Uv Dic, Dinx Luonh naaic, seix zaangc lungh ndiev naaiv maaih, ninh mbuo bun cuotv maaih biei norm gorqv oc, biei norm gorqv. Da'yietv norm ninh gorngv heuc Dong Sinx Sin Ziou Ngau Laaih Guoqv. Da'nyeic norm, Si Nyouh Horc Zau. Da'faam norm Naamh Sienx Buv Zau. Da'feix norm Beic Jic Lu Zou. Dongh da'biei norm gorqv naaiv oc. Nzauh jiex daaih maaih naaiv Dong Sinx Sin Ziou Ngau Laaih Guoqv aqv. Nzunc ninh ziouc cuotv maaih norm dorngx nor, ninh heuc Hua Gorqv Saan maah. Cuotv naaic Hua Gorqv Saan daaih aqv. Yiem naaic nitv naaic domh koiv oc, yiem naaic domh koiv ga'hlen maaih norm gorngv nor, mbuo heuc Hua Gorqv Saan. Yiem naaic 10 norm ziou nyei buo norm dauv nyei mbu'ndongx qangx naaic. Yiem koi cing zorc, cing, ninh gauh cing caux zorc laaih aqv oc. Yiem Hungh Mungh lungh ndiev naaic, Hungh Mungh, Hungh Mungh, Hungh Mungh Paan Houx aqv. Hungh Mungh naaic duqv meih hiuv mv hiuv mv bei. Yiem naaic Sen Gorx Ceix Hauv Saan oc, yietc norm gengh se longx nyei jiex zorng haic nyei. Yiem naaic Si Yangh Daax Haiv, Zen Guoqv. O, gengh se bieqc naaic gu'nyuoz bun ninh mbaengx-gorn ga'ndiev mbaengx ndiev mingh, ninh gu'nyuoz maaih dorngx longx, maaih dinc naaic, maaih naaic fin-dorng fin-dinc oc. Yiem naaic gu'nyuoz maaih biouv haaix nyungc, maaih nzoih nzengc haaix nyungc daaih fin-jaa zeix daaih nyei dorngx aqv. Yiem naaic gu'nyuoz biouv daaih cin ninh nyanc ih hnyangx biei gueix daaih maiv coc haic nduov, nyanc duqv nzengc aqv oc. Zanc daaih cuotv jienv cun-ciou daaih hnangv fin-mienh dorngx nor. Nzunc hnoi taux naaic, yiem ndau ga'hlen aqv, maaih norm la'bieiv-ziqc. Norm la'bieiv-ziqc naaic hlang maaih buo zungx 65 cunx hlang. Maaih i zungx biaa, i zungx biei ciqv hlang nor maah. Maaih buo zungx luoqc ciqv nyei wuov junh. Maaih wuov, ninh gorngv an ziou tien, ziou tien 365 duqv, 365 nyei degree aqv. 24 zungx nyei yuonh, ninh wuov njang junh wuov oc. Norm la'bieiv naaic maaih 24 norm qiex oc, maaih 24 nyungc qiex. Aav zaangc maaih jouv qauv, ndiev maaih betv dongc. Orn maaih jouv jong, jouv jong baac guaax, orn maaih jouv jong baac guaax, feix, biei minc nungc biei minc naaic ninh maaih hnangv nor naaic fin la'bieiv. 1500 hnyangx nor ninh hnangv nor gorngv cuotv norm wuov mba'longh aqv, cuotv norm mbaan daaih, cuotv norm la'bieiv-ziqc mbaan daaih, njang junh wuov. Nziaaux yietv buonc, nziaaux yietv buonc daaih nzunc hnoi ninh mingh mborqv zuqc huv daaih lov norm fin-ziqc, ninh mbuo heuc fin la'bieiv-ziqc oc, fin-ziqc. Nzunc hnoi yie naaic ninh cuotv seix, norm fin la'bieiv-ziqc cuotv seix duqv butv daaih nzunc hnoi baaix lungh ndiev lov, baaix bung, baaix bung, baaix biei bung, baaix, o, yietc norm wuov gin guang aqv, gin guang naaic siex taux wuov gu'nguaaic douv nyouh jong, gu'nguaaic naaic nyutc daix hungh nyei minc zinh mingh oc. O, gu'nguaaic nyutc daix daaix cuh daaux yinh nyei daaih, i wangh daaix dix tien zuon aqv. Ziouc mbuo mienh daaih mangc lorqc, yaac ninh siau dinc, mbuo daaih zuangx fin yietc zungv daaih mangc gaax, mbuo daaih tipv mangc gaax. Ih hnoi maaih norm gin guang siex taux yie naaiv dinc nzipv maengx daaih niaa cin leiz, nzuonx ziouc naaic cin leiz yienv caux cin suonx fong leiz oc. Koi Naamh Tien Menh daaih mangc njiec ga'ndiev mangc gaax nor. O, suonx fong leiz caux jienv naaic, cin leiz yienv naaiv koi naaic mingh mangc njiec ga'ndiev. Mangc njiec ga'ndiev, o, maiv nyungc lorqc, wuov dauh Dong Sinx Sin Ziou Ngau Laaih Guoqv, Fiuv Guoqv wuov. Maaih norm wuov Huaa Gorqv Saan, maaih norm la'bieiv fin-ziqc nor. Yungz duqv norm la'bieiv, yungz duqv norm la'bieiv-junh, la'bieiv-junh daaih benx dauh la'bieiv-mbing. Daaih yie wuov baaix lungh, baaix lungh baaix ndau, wuov gin guang zaih siex taux maaih naaiv daaih wuov. Gorngv liuz, o, nyungc se longx aqv. Yiem ga'ndiev baamh gen nyei fiuv mv benx nyungc oc. O, yie naaic yietc hnoi jiex yietc hnoi loh, za'gengh wuov dauh mbing aqv. Gan jienv ninh mbing-dorn aqv, ninh daan ninh ganh hnangv oc, za'gengh mingh lorz buatc mbing-guanh daaih, gan jienv mbing-guanh aqv mingh saau lorqc. Saau jienv mangc jienv dauh diuh ndoqv bieqc loh, mingh gau mingh jomc ndoqv mingh mv buatc maaih, mv maaih ndoqv aqv. Buatc wuom paev paev cuotv hnangv, mv maaih wuov jiex doqc mv maaih. Ninh gorngv haaix dauh corc naaic wuom domh naaic ga'ndiev, haaix dauh mingh naaic bieqc naaic ga'ndiev corc maaih dorngx nor. Haaix dauh yaac gamh nziex mv mingh oc. Dauh ninh gorngv, dauh mbing la'bieiv jiez gorngv, Haaix dauh bieqc duqv naaiv bieqc mingh liuz cuotv daaih mv daic. Haaix dauh bieqc naaiv gu'nyuoz zuqc mingh daic, mv cuotv daaih mv daic nor duqv zoux hungh nor oc. O, dangh hlo ninh ziouc tiux bieqc, yietv tiux bieqc mingh, yo, tiux bieqc mingh liuz nqaai sin nqaai nyei lorh, wuom yaac nqaai nyei. Zorqv buoz daaih, yapv yapv heuc wuov deix yietc zungv daaih, yietc zungv daaih. Wuov deix maaih doic maaih damv hlo deix ceix tiux jiex mingh bieqc mi'aqv, damv faix deix tiux nyei. Wuov nzunc ninh mbuo ziouc tiux bieqc daaih, nzunc hnoi caangv deix ga'naaiv loh, caangv nyungc caangv nyungc caangv nyungc caangv. Mbuo duqv gaengh caangv, mbuo muangx jienv a'jang mbuo gorngv nyungc waac, mbuo yiem ga'nyiec gorngv, haaix dauh bieqc daaih, haaix dauh mv daic, haaix dauh duqv zoux hungh, zeiz mv zeiz? Zeiz, zeiz, domh hungh meih zoux. Ninh ziouc zorqv ninh faaux jiex zueiz jienv jiex hlang, ninh mbuo deix zuqc yiem ga'ndiev baaix loh, baaix ninh loh, baaix zoux domh hungh loh, ninh zoux dauh hungh nor maah. Haaix dauh yaac daaih hungh daaih waangh. Loh aqv, Laauv Zuv naaic zinh ndaangc aqv. Laauv Zuv ziouc daaih yietc diuh ndau wuov li ndiangx benx daaih orqc, faix nyei maaih duqv 10 hlaax nyieqc mba'biei baeqc nzengc, haih zuqv za'ganh mbuo za'heix ninh za'lauv zuv yungz duqv daaih liuz nzunc hnoi, ninh mingh hoqc ninh nyei zoqc ziouc guaix duqv doz ni. Ninh mingh guaix maaih dauh hungh jauv zuv su nor, wuov dauh zunh doz bun ninh mbuo ni, zunh njiec bun ninh lauv zuv yuonh sic tien zuon caux tong tien jaux zuv. M'deix mv dorh maiv, mv norm naaiv yie Cing-Ziuh deic-bung oc, ninh mbuo heuc Cing-Yangh deic-bung naaic, mv zeiz gaengh, mv gaengh taux naaic Kongv Zuv. Kongv Zuv nqa'haav, Kongv Zuv ziouc se yiem naaic ziou ciau lungh ndiev nqa'haav naaic mingh baaix naaic ndau wuov, ziouc baaix naaic lauv zuv lorqc. Lauv zuv zunh doz bun njiec bun ninh, ninh zaih zoux lauv zuv nyei sai-gorx. Daauh dangh nyei coc ninh wuov, ninh dangh ninh se zoux jien se jienv maux nyei hnangv. Nzunc lauv zuv buatc ninh mv baac se daaih gorngv yietc dauh sueiv jin, sueiv jin, sueiv jing wuov mienh daaih nzunc hnoi zunh doz bun jienv ninh, ninh se oix zuqc yiem jienv ninh nyei wuov gu'nyuoz gen mv buangh mienh, 7 hnoi aqv, 7 hnoi nyiemc zuiz bun lauv zuv aqv. Naaic lauv zuv bun ninh, lauv zuv zunh bun ninh, lauv zuv nyei sai-gorx. Mv baac se naaic wuov dorh doz daaih yietc zaqc zunh, yietc doic zunh bun yietc doic wuov nyungc aqv. Yietc norm บัตรทะยัก zunh bun yietc norm บัตรทะยัก wuov. Hnangv lauv zuv zunh, lauv zuv, lauv zuv norm coc aqv, maaih i buo norm njaaux orqc. Da'yietv norm njaaux naaic, dongh naaic heuc daan jaux naaic, lauv zuv caux yuonh sic tien zuon gunv. Aeqv, maaih norm maaih ninh mbuo heuc zaaiv jaux nor, norm maaih dauh tong tien jaux zuv gunv. Aeqv, maaih faix tin, ninh mbuo faix tin ninh mbuo ziouc maaih norm heuc fuc jaux nor, maaih wuov ziex yinh daux yinh caux zunv ti daux yinh, zunv ti puix saac. Deix i dauh gunv naaic faix bung maengx bung. Aeqv, dongh deix i dauh. Aeqv, ninh mbuo kang mborqv jaax ziouc kungx mangc haic oc. Jiex daaih nqa'haav nzunc hnoi cingx daaih aengx taux mbuo mienh ni, ninh mbuo aengx doqc sai ni, doqc sai daaih nzunc hnoi ninh mbuo dorh naaic, ninh mbuo kang doqc sai njiec mv kang naaiv, yie ziouc mv nangc hiuv duqv ninh jauv-louc benx aqv. Mv baac daaih dongh naaic ninh mbuo, baac ninh mbuo yaac baac longc lauv jun nyei mbuox, longc taaix ziangx lauv jun nyei faatv daaih longc, zien-zien taaix ziangx lauv jun nyei faatv yaac mv buatc dongh deix naaic mbuo mienh zoux nqa'haav deix ziouc mv hiuv aqv. Duqv zien-zien sic lorqc hnangv nor, mbuo zoux ndaangh zoux doqc sai m'buoqv naaic, zoux m'buoqv daaih naaic, mbuo haaix dauh zoux hlo yaac mv hiuv. Baac longc gu'nguaaic yaac baac longc nyutc daix hungh mbuo, longc ndau mbuo ga'ndiev, ziang tin leiz tin mbuo m'buoqv, 28 sokv mv baac longc deix. Daaih naaiv dangh cih tien, cih tien ga'hlen nyei mv deix waanc deix naaic yie zoux gau yie mbuo mienh naaic, yie mv hiuv nyei gorn-baengx duqv yaac haih daaih mv benx ziouc mv hiuv. Yie daaih mv lorz mv bung aqv, yie lorz ndau wuov doz mv bung nor gengh maaih jiex maaih gorn-buonv longx. Daauh dangh naaic yiem naaic oc, Cing-Ziuh yiem naaic Cing Yangh Ki naaic jiex liuz, wuov zanc taux naaic Hungh Yangh Ki maaih camv dauh. Hungh Yangh Ki maaih yiem wuov jiex dong bung maaih Kongv Zuv caux Yu Laih Fuc oc, zunh jiex bung. Aeqv, yiem naaiv faix bung maengx maaih naaiv Islam aqv, Islam Mohammed caux naaic wuov, caux Yesu naaiv, caux Yesu Giduc naaiv, dongh naaiv maaih mv bung, maaih longc mv bung. Norm naaic Hungh Yangh Ki maaih biei dauh, maaih biei dauh naaic wuov prophet aqv, biei dauh njaaux Ziouv aqv, cuotv daaih hnangv nor njaaux. Se aengx camv faaux maaih wuov dauh wuov Singx Mungc Maa^li^yaa aengx caux yiem dong bung maengx jiex maaih Guan Yin ni, Guan Yin aengx camv cuotv deix ni. Mv baac deix naaic ninh mbuo yietc zungv caux naaic Fuc Jaux zoux gong Giduc nyei. Ndaangc yiem Cing Yangh Ki norm coc aqv, Guan Yin naaiv se zoux naaic Lauv Zuv nyei sai-gorx oc, yuonh sic tien zuon mbuo sai-gorx, ninh nyei mbuox heuc Cu Kang Daux Yinh. Norm coc ninh mbuo mv baac mborqv jaax 變化山頭路底 gengh se mungv heix oc. Hinc ninh mbuo sin daaih naaic, zaaux ga'ndiev caaiv jienv 電話 biangh gu'nguaaic daaih, ninh mbuo cin zanv nyei naaiv, ninh mbuo gorngv jin den naaic, jin den naaic, jiem dang naaic daaih hoqc jienv ninh mbuo sin naaic, nzuqc yaac hnamv mv taux, nzuqc yaac hnamv mv daaih, mv daaih fatv haaix nyungc nziaaux, forng haaix nyungc congx yaac mv haih bieqc mv taux fatv sin hlen fatv aqv. Gengh se mungv heix oc. Aengx nduov buoz zaangc aengx nanv jienv san bauv i yuh i gengh se kuh mangc daic om buov fin-mienh aqv. Mbuo mienh sieqv mienv, taaix siangx laav jun jiex lengc cekv, naaiv mv baac ziouc lingh nyei oc. Zinh ndaangc mbuo taux zinh ndaangc mbuo zoux, yie zoux sai ziangh hoc wuov, zoux sai zoux doqc nyei ziangh hoc naaic, mv baac ziouc lingh nyei oc. Mbuo zoux hnyouv zoux mienv naaic, mbuo daaih gorngv uv sin weih zinx nyei mienh zoux hnyouv mbuo daaih ei jienv fiev sou, mbuo yaac daaih longc mbuo ganh nyei batv, longc mbuo ganh nyei buoz fiev daaih, fiev daaih batv matc haaix nyungc, aapv yienx gauv haaix nyungc, mbuo daaih ganh njiec daaih diuh diuc mbuo cuotv daaih zoux duqv kuh yiem cing-nzengc nyei. Daauh nzunc mingh tengx wuov ndau aqv, ndau wuov dauh, naaiv mienh zoux songx fungx ninh zoux caeqv fungx zong. Zoux liuz yaac cing-gitv baengh orn, zoux mbu'ziex nyungc daaih cing-gitv baengh orn ni. Zuqc zoux mienv naaic yie maiv eix duqv zuqc, weic zuqc mbuo ziangh hnoi doh deix waac gorngv mingh gorngv daaih, maiv maaih taux hlang oc. Beiv taux diuh nyungc, beiv taux hnangv naaiv mbuo zoux mienv nor, taux nimc jing nor, nimc jing aengx gauh yaac deix, nimc jing aengx gauh hlang oc. Nimc jing naaic ninh se gorngv fuqv haux, gorngv sin mienh fuqv haux, gorngv ndau wuov dengh mbuo se zei lo haaix, gorngv ziex nyungc ziex nyungc jauv-louc oc. Ninh maiv zeiz gorngv hnangv mbuo wuov, hnangv nor gorngv naaic, ninh mv zeiz gorngv hnangv mbuo gorngv wuov, gorngv duqv taux hlang nyei dorngx nor maah, gorngv duqv taux fuqv mienh haaix nyungc maaih haaix nyungc, maaih qaqv nyei dorngx naaic, maiv tengx taux mbuo nor maah. Tengx deix baav mienv naaic ninh zeiz gorngv mbuo tengx deix baav mbuo, yaac gorngv tengx duqv lorqc, mv baac tengx duqv deix baav nyei, mv baac ninh mv maaih อำนาจ haih tengx hnangv wuov ndau fuqv wuov maaih power wuov oc. Ninh haih tengx meih faatv douc, ninh gorngv faatv liuz wuc bien nyei oc, faatv douc wuc bien naaic mv maaih, ninh maiv maaih diuc nor maah. Mienv naaic ninh tengx meih zoux deix baav, tengx deix baav siauv fiuv-fiuv nyei wuov ndau wuov, hnangv nor gorngv naaic, nqaeqv deix baav wuov ndau wuov, wuon-baengc deix baav ga'nyiec hnangv nyungc aqv. Ninh mv haih ceu saeng ceu douc meih aqv. Hnangv fuqv faatv ninh maaih power ni, ninh maaih miaux faatv, ninh maaih doz ni, maaih doz zunh bun meih ni, ninh yuonx maanc aqv, ninh yuonx maanc baauh sen aqv, yuonx maanc forc sen, yuonx maanc baauh sen naaic ninh lopc-korpc nyei nor maah. Mingh haaix ndau ninh jaax yunh jaax mouc, mingh haaix ndau bienx huaax, bienx huaax wuc qongx waanc bienx huaax naaic, cin bienx maanc huaax ninh haih zoux. Mienv naaic ninh haih bienx huaax ni, mienv naaic ninh bienx huaax deix baav yaac mv daaih mv haih zoux hnyouv, zoux maiv taux hnyouv, mv haih dorh meih, mv haih duqv ceu saeng ceu douc. Mv daaih daaih meih zoux duqv longx diuh hnoi meih daaih diuh seix meih se gorngv mingh taux yangh ziou dongc ni, yangh ziou zaangc dongc zong dongc ga'ndiev yiem fom, yiem fei, yiem gen deic fom mv baac maaih kuv dorngx nyei oc. Mbuo maaih norm dorngx nor, mbuo hnangv maaih yiem naaiv yangh gen fiou duqv maaih gong-daqv longx nor maah. Mbuo gorngv yiem yangh gen yaac mv gorngv fiou hnyouv gong-daqv lorqc, mbuo mv haih fiou hnyouv gong-daqv, mienh se daaih zoux dorng jaa zoux seix nor maah, zoux dauh hiauz zuv nor maah, hiauz lauh hiauz suonc domh mienh nyei mienh. Hnangv nor nor meih daic mingh taux wuov ndaangc yiem hungh se daaih gorngv mbuo daaih mv duqv zoux dorngc camv, mv maaih dorngx dorngc nor, yiem hungh se taaih ginx mbuo nyei. Aengx bun mbuo daaih torqv saeng yiem naaiv baac yie baamh naaiv yie aengx gorngv wuov, sa hinc zaeqv gouv mingh. Yie naaic jiex daaih liuz aeqv, maaih hnoi yietc hnoi jiex hnoi oc, o, mv zuqc meih zoux domh hungh hnangv nor, zuqc hnoi yie wuov zuqc, o, deix hungh aeqv, wuov deix naaic mbingh dorn naaiv oc. Yietc hnoi jiex hnoi maaih deix, o, diuh hnoi baac daic mi'aqv lorh, maaih deix gox deix gox wuov daic mi'aqv. Dauh domh hungh aeqv, ninh gorngv, yie gengh haiz mv oix daic niaa, hnangv nor, duqv daic baac mv dauh diuh hnoi mv dauh daic, mv dauh daic. Ninh mv oix daic nor. Wuov naaic mbing naaic gu'nyuoz ziouc maaih deix ziouc hnyangx-jeiv hlang nyei, mv baac ninh mbuo ziouc hiuv duqv nduov naaiv lungh ndiev jauv oc. Ninh gorngv, o, domh hungh aac, naaiv lungh ndiev maaih i buo nyungc mienh mv zuqc daic niaa. Ninh gorngv, haiz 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 haiz, dongh haaix nyungc mienh mv zuqc daic? Ninh gorngv, ninh fin-mienh, fuqv-zuv, singx mienh mv deix naaic, ninh mbuo ciou cuotv naaiv luonx hueix mingh mv zuqc daic ni. Nor ninh gorngv, o, nyungc mv deix mienh naaiv nor, sin-sienh naaic yie haiz. Ninh gorngv, o, yiem naaiv ga'ndiev mv baac yiem nyic ziqc koiv maaih nyei lorqc. O, longx aqv, longx aqv, hnangv nor nyei njang hnoi yie mingh oc. Mbuo yietc zungv mbenc nzoih ga'naaiv daaih bun yie. Yie nduov mingh nor ziouc zorqv zoux nzangv lorqc, mingh zoux naaic, zoux piqv ndiangx lo haaix daaih aqv, jitv mbaih, jitv mbaih daaih, o, yie maaih ninh wuonc qiex nyei orqc. Hnoi ninh mbuo yietc zungv zoux daaih fungx ninh cuotv loh, zoux nzoih ga'naaiv nyanc haaix nyungc fungx nzoih cuotv. Yietv faaux naaic mbaih mbaih mi'aqv, o, maaih kuv wuonc qiex nyei, yietc zanc hiaang fong zorqv ninh buonc jiex ngaanc ziqc koiv mi'aqv loh. Buonc jiex ngaanc wuov dong sinx sin ziou, o, nduov, wuov ngaanc sin youh horc zau deic bung mi'aqv lorqc, sin youh horc zau deic gaaix mi'aqv. Oi, tiux cuotv wuov daaih, buatc maaih mienh nyei, zuqc haiz maiv lui-houx orqc, maiv lui-houx mbing, maiv lui-houx zuqv. Tiux cuotv daaih buatc maaih mienh, yie mbuo jaiv nqoi lui-houx daaih, yie mbuo tiux mingh caa jienv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo lui-houx jaiv daaih zuqv jienv. Zuqv jienv naaiv ziouc faaux jiex loh, faaux jiex lomc mingh lorz, faaux gau jienv zorng taux jienv maaih dauh jauv fu oc, jauv fu naaic gaeqv zaangh mienh. Haiz wuov ninh ziouc mbuo haih deix fei nyei oc, yiem haav tengx dauh, wuov Si Buc Ti zuqv su zuotc daaih nyei fei. Yie mbuo gorngv deix fei hnangv mbuo, hnangv mbuo ndau hmuangx mbuo lorqc, wuov ndau baaux, wuov ndau cenv, wuov ndau nyungc fei aqv. Gorngv haaix nyungc haaix nyungc fei nor. O, ninh mangc haiz a'hneiv haic loh, dongh meih nyei zaah zinh lauv sin sien aac, meih dongh meih, dongh meih tiux mingh baaix ninh. Ninh gorngv, dauh jauv fu ziouc aengx huih, aengx wuih ninh nyei buoz-baaix gorngv, O, meih guaix laaix dorngc yie, yie maiv zeiz sin lauv sin sien, fei sin sien. Ninh gorngv, Mv benx zeiz fin sien nyungc, meih yaac jangx meih haih gorngv fei. Maiv zeiz lorqc, yie naaiv mingh haav maengx maaih 20 jiu luv jauv nyei dorngx naaic. Maaih dauh si mbuc dih zuqv su, maaih heuc wuov, yiem wuov San Sin Dongx ga'ndiev naaic, maaih yietc nyic faah feix ziepc lauh horqc saeng caux ninh jiu wuov. Ninh gorngv, Jauv gorx aac, hnangv nor nyei meih yaac mv mingh caux jienv ninh mingh hoqc, hoqc doz, hoqc fin, hoqc benx fin, yaac naaiv gaeqv zaangv. Ninh gorngv, O, meih dauh hanc zuov guaih gorngv waac, meih, yie, wuov, biauv maaih dauh maa, yie mingh cuotv zuqc jaa mingh haaix dauh uix ninh. O, hnangv naaic meih gorngv daaih nyungc meih mv baac yietc dauh nyei gorngv kuv mienh aqv, kuv dorn kuv jueiv, yaac lauh hiauv zuonc nyei mienh. Hnangv nor nyungc yie mi'aqv oc, laengz zingh meih camv nor. Ninh ziouc mingh, o, mingh taux haav muonz aqv, ndau wuov, si mbuc dih zuqv su aqv, daa, ndau wuov daa si hiuv duqv gorngv maaih dauh gueix mienh daaih nor, mbuo nyei horqc saeng mbuo cuotv mingh zipv oc, sa'gorx mbuo cuotv mingh zipv, ih hnoi maaih gueix mienh daaih. Zipv mangc gaax buatc mangc ziouc hiv, maaih faaux guaix liangx guaix mangc gaax buatc maiv maaih dauh daaih, buatc maaih dauh mbing dorn hnangv. Mbuox daaih mbuox ninh, nyei mbuox ninh za'diex, maiv lorqc, maiv maaih gueix mienh daaih lorqc, maaih dauh mbing dorn hnangv. Ninh gorngv, Mv dauh dongh naaic aqv, heuc dauh daaih. Heuc ninh bieqc daaih aqv, o, heuc ninh yangh jauv mangc gaax meih bingx haaix nyungc. Yie bingx nyungc, yie daaih nyei mienh mborqv yie, yie hemx yie, yie mv nouz, mv nouz. Ninh gorngv, Mv zeiz dongh naaic lorqc, mv zeiz nyungc mienh fingx lorqc. Ninh gorngv, naaic gau, naaic gau, ziouc mv maaih mienh fingx lorqc, gapv gapv caux caux gau nyungc heuc ninh suon. Norm suon yaac mv nangc hauv, mv nangc longx. Aengx bieqc norm suon, o, norm longx aqv, norm dauh suon. O, kuh mengh haic loh, nyei cuotv meih cuotv norm fac mbuox. Baac ninh yangh jauv buatc hnangv Wu Kong nor horpc aqv. Suon Wu Kong, suon fac mbuox suon Wu Kong a'hneiv haic loh. A'hneiv gau se baaix liuz za'diex, baaix liuz wuov, su hiong su dix lo haaix orqc, sai hiong sai ndaic baaix liuz, o, yaac loh, taux wuov buatc maaih norm baaih nor, yie wuov ziqc orqc, ninh gorngv. O, yie ganh gorngv taux ninh nyei dorngx orqc, ninh gorngv, Linh Taaih Faang Cen Saan, Siec Yuoqc Saan Sin Dongx orqc, hoh wangh buatc a'hneiv haic loh, corc dongh naaiv dongh naaiv nor. Nzoih bieqc mingh aeqv, cuotv su maaih hnoi cuotv naaic gaax ninh, meih oix heuc haaix nyungc, o, meih oix hoqc haaix nyungc fatv? Gorngv ziex nyungc ziex nyungc fatv orqc, haaix nyungc nzaangc. Ninh gorngv, hnangv nor yie nyungc yie mv hoqc naaic gaax, naaic cangx sen buoz lauv nyei fai nor. Ninh gorngv, Yaac mv duqv cangx sen buoz lauv haaix nyungc hnangv hnangv. Maaih guangv daax nor, daax, ci, hueix, zen, yuqc, singx, haih, kenv, uv, yuonh, jiex, se gorx 12 norm nzaangc, uv nzaangc. Uv, yie mv longc, mv longc, mv longc, maiv hoqc, maiv hoqc. Gorngv duqv cangx sen buoz lauv nyei yie hoqc, hnamv zeiz cangx sen buoz lauv nyei mv hoqc. Gorngv gau ninh ziouc, su ziouc gorngv, Meih nor mborqv buo nzunc ninh nqorngv. Zorqv ninh guaix ziangv borqv borqv mborqv ninh buo nzunc ninh nqorngv liuz ziouc zorqv buoz qopv nzuonx nqa'haav mingh bieqc. Ninh ziouc hiuv duqv, ninh ziouc hiuv duqv gorngv zuqc su nyei wuov porx miaux orqc, ninh nyei wuov, ninh nyei ormv aqv, ninh nyei ormv nyei jauv ninh hiuv duqv nyei. Wuov naaic sai-diex gorngv wuov deix ga'hlen wuov deix sai-gorx ziouc maaih nyuonx nyei hemx nyei. Meih naaic sai-diex njaaux nyungc se hoqc nyungc, njaaux nyungc gorngv mv hoqc, njaaux nyungc gorngv hoqc, mv zuqc sai-diex butv qiex mingh mingh ni. Mv duqv cuotv, mv zuqc haaix dangc haih duqv cuotv daaih njaaux mbuo. Ninh gorngv sai-diex mv nor nyei lorqc. Ninh hnyouv hiuv duqv nyei, ninh ziouc mv gorngv mbuox wuov deix orqc. Hitv dangh muangx deix taux yietc faam gaeng nyei ziangh hoc aqv, ninh ziouc bingx jienv yaac maengx ndau aqv, nqa'haav maengx mingh. Yaac buatc zuqc su za'gengh nyei maengx, ninh nyei borngz yiemc gengh buatc guon deix mv guon deix nyei lorqc. Ninh ziouc a'hneiv daaih yie wuov ziouc gorngv, 师傅 aac, yie naaiv, meih zuqc zorqv muonz hmuangx nzengc, mv mingh bueix daaih naaic lorz nyungc. Ninh gorngv, Sai-diex aac, meih gorngv mbuox yie heuc buo gaeng nyei ziangh hoc yie daaih naaiv. Sai-diex, meih gorngv mbuox yie buo gaeng nyei ziouc daaih naaiv, meih zunh fatv bun yie ni, zunh doz bun yie ni. Meih gengh nduov lungh zaangc cuotv daaih nyei fai, tien sen nyei fai, haih hiuv duqv nyei, haih hiuv duqv porx nyei wuov, orm nyei jauv bieqc daaih, bieqc daaih yie a'hneiv zunh bun meih. O, a'hneiv haic lo bieqc mingh nyei. Ninh zorqv mingh gorngv muangx longx oc, norm muangx longx oc. Ninh ziouc gueic jienv wuov kong, gueic jienv ninh ziouc zu ziouc gorngv mbuox ninh loh. Zorqv naaic yietc nzunc gorngv fatv gorngv mbuox ninh, ninh daaih ndorm hmuangx daaih haaix nyungc mv muangx loh, daaih kungx hnamv jienv ninh deix fatv hoqc, hoqc gauh buangh hiuv duqv nzengc aqv. Sai-diex gorngv mbuox ninh nyei, ninh yaac beiv nzengc aqv. Aengx zunh bun bienx huaax nyei bun ninh loh. Sai-diex gorngv ninh mangc gaax, yie maaih nyungc 36 gorngv-bou, maaih nyungc 72 gorngv-bou, meih oix hoqc haaix nyungc? O, yie laengz hoqc camv deix nyungc, hoqc 72 gorngv-bou. Nzoih dorh 72 baan bienx huaax bun ninh. Ziouc Yesu aengx tengx ninh mangc gorngv, O, meih aeqv, maaih buo norm domh zeqc naanc oc. Wuov, meih haih taux meih haih norm domh, deix buo norm domh zeqc naanc, meih tiux jiex deix buo norm domh zeqc naanc, meih nor meih liuz mv zuqc daic loh. Heuc nyungc ninh gorngv tov Yesu ceix heuc njoux ninh, heuc tengx ninh zunh bun ninh. O, ninh gorngv meih zuqc buangh zuqc nyungc douz naaic, mv zeiz gorngv yiem douz oc. 500 hnyangx jiex mingh liuz nor, meih zuqc buangh zuqc naaiv lueic zai daav ni. Maaih mienh, maaih longc minh sin zuqc mborqv meih dorv haaix dauh dorv mv jiex sioux tien. Se gorngv meih jiex liuz mv norm dorngx nor, meih nyei maengc naaic tengx lungh zaangc fih ndaauv aqv. Ih tien tongh sioux aqv, mv zuqc daic aqv, liuz mv zuqc daic aqv. Ninh sai-diex zunh bun ninh bieqc horv qiex, zunh bun deix fatv. Liuz nzunc hnoi, daaih gaax ninh haih faaux nyei aqv, yie meih yangh gaax, maaih tuonh nyuonh jaax mbuo mangc gaax nor. Yietv tiux yietc hnoi baac faaux daaih dien, faaux dien ndau gu'nguaaic hnangv. Aa, meih naaic haih faaux lorqc nor, yie maaih norm jin-douv yuonh, ninh buatc meih naaic yangh jauv hnangv nor naaic, yie maaih norm jin-douv yuonh. Yietc jin-douv yuonh naaic mingh 10 waanc hietc cin leiz jauv. Meih oix mv oix hoqc? Wuov aqc haic saah, hnangv heuc mv duqv saah nor. Ninh gorngv mv zeiz heix lorqc, fai maaih aqc se nzengc heix maaih hnyouv mienh hnangv, maaih hnyouv mienh naaic mv aqc lorqc. Nzunc ninh ziouc zunh naaic yietc dorv jin-douv yuonh naaic bun ninh oc, mingh 10 waanc hietc cin leiz jauv. Yietc jin-douv yuonh meih aengx duqv 72 baan bienx huaax daaih, o, kouv qiex dih norm-norm ninh zungv haih nzengc. Maaih hnoi nor ziouc caux jienv ninh nyei deix su-hiong aqv, mbuo sai-gorx yietc zungv sai-hiong mbuo a'nziaauc doic aqv. Mangc gaax, ndau wuov, wuov deix gorngv mbuox ninh, Kong aah, meih sai-diex bun meih, zunh bun meih 72 baan bienx huaax, meih haih mv haih? Ninh gorngv, Mv haih maanz mbuo gorngv lorqc, haaix nyungc yaac haih nyei aqv. Yietv daaih laaix sai-diex nyei en zingh njaaux yie, nyeic zong daaih sen daaih maaih mbuo yietc zuangx sai-hiong gorngv, nyungc-nyungc haih nzengc loh. Hnangv nor nyungc meih benx nyungc bun mbuo mangc gaax. Ninh gorngv, Oix zuqc ti norm mungv, oix zuqc ti muc daaih norm gorngv gorngv norm nyungc zeiv daaih yie meih benx. Hnangv nor nyungc meih daaih benx daaih mv zungv ndiangx, yie zoux ndiangx naaiv lorqc, bun yie zoux ndiangx daaih mangc gaax. Kong ziouc zorqv ndau wuov nimc jienv bieqc horqc, nimc jienv qiex ziouc yietv zaux yietv ndongx ga'ndiev, yietv coqv ga'ndiev, yietv zuangx jienv dauh daaih zuangx benx zungh ndiangx daaih gengh se kuh mangc gau. Yie faanh faanx nyei, mbuo ih qaqv yie wuov jienv lorqc, yietc zungv biu biu nyei, ziouc Yesu muangx haiz Yesu ziouc cuotv daaih gorngv, Mbuo zuqc hnangv naaiv nor nauz, fiou doz mienh gorngv ndau wuov, 首开，叩开信其山，写东西飞升。 Meih ndau wuov nzuih nqoi, ndau wuov meih nyei sin-qiex ninh nzaanx aqv. Meih nyei mbietc dongz naaic si-fei ninh cuotv si-fei aqv. Mbuo deix nzuonx nzengc mingh, heuc kong ga'naaiv daaih. Heuc kong ga'naaiv daaih ninh mbuox ninh, njaaux ninh, ninh zuqc biaux ninh.